Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taidang, jan dipaserakan saroknyo. Sabab rumah kito rumah baru. Alah minum, ibu-ibu? Alah. Tadi saya dengar niniak mamak jo urang siak barundiang balapeh arak bakato sasudah makan. Permintaan dari beliau tadi, kito doa salamat. Nan partamo, kito lah salamat salat Idul Adha. Sudah salamat puasa Tarwiyah dan Arafah. Lai puaso Arafah, Ibu? Nah. Kemudian lah salamat salat Idul Adha. Alah mandabiah korban? Alah. Lai sato. Nyo ado nan maarukan dagiang sataruih sato ndak muah. Ya kan? Lai kan? Alhamdulillah. Kemudian beliau, Ibu Hajah Asia, beliau pindah dari rumah lamo ka rumah baru. Jadi, kito doa selamat. Pertama, doa selamat Idul Adha. Yang kedua, doa selamat menaiki rumah baru. Mudah-mudahan Ibu Hajah Asia beserta putra-putri beliau sehat walafiat. Saiyo sakato, sakacak sagamak. Dan juga, alhamdulillah, beliau sudah membikin rumah ibadah. Saya salat maghrib di sana tadi, Musala Hajah Asia. Mudah-mudahan siapa yang salat di sana dapat pahala bagi orang yang salat dan melimpah kepada keluarga Ibu Hajah Asia. Untuk itu, mari kita doa bersama. Ambo mandoa, ibu-ibu, apak-apak maamin. Ndak buliah maisok, ndak buliah maota, ndak buliah mancaliak HP. إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا مالك الملك، يا ذا الجلال والإكرام، يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا ملك، يا قدوس، يا سلام، يا مؤمن، يا مهيمن، يا جبار، يا متكبر، يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah yang Maha Agung, puji dan setinggi-tingginya untuk Engkau, ya Allah. Syukur yang sedalam-dalamnya dari kami. Dan limpahkanlah segala rahmat Engkau, ya Allah, kepada Nabi kami. اللهم صل على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح قلوبنا كما افتح قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا ديننا دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا خير خلق الله. Ya Allah yang Maha Agung, pada malam hari ini, ya Allah, tuan rumah beserta seluruh undangan, anak dan menantu dan cucu, Seluruh para tetangga, ya Allah, telah berkumpul di rumah beliau. Masya Allah, tabarakallah. Dengan kehendak Engkau, ya Allah, berkahilah tuan rumah beserta rumah beliau ini, dan hidupkanlah di dalam hati tuan rumah hidayah, sehingga beliau mencahayai rumah ini sesuai dengan hadis Nabi Engkau, "Nawwiru buyutakum bis salati wa tilawatil Qur'an." Gerakkanlah hati tuan rumah beserta anak-anak beliau, memberikan cahaya ke rumah ini dengan mendirikan salat malam dan membaca Al-Quran. Ya Allah, jadikanlah beliau beranak, bermenantu, bercucu. Seia sekata, ya Allah. Selalu beliau itu menanamkan rasa persaudaraan, ukhuwah Islamiyah, membangun jembatan hati, meningkatkan silaturahmi, dan seluruh para tetangga, seluruh para sahabat, dan seluruh para ipar dan besan, semuanya, ya Allah, jadikanlah beliau sailia samudiak, salangkah sapijak, saujo salapeh, lai samo dimakan, indak samo dicari, tatungkuik samo makan tanah, tatilantang samo minum ambun. Artinya, ya Allah, menurut kami, dengan bahasa yang Engkau bisikkan kepada kami, lain daerah, lain bahasanya, walaupun ada kemiripannya. Seluruh bahasa berasal dari Engkau. Maka untuk itu, ya Allah, walaupun kami baca dengan bahasa yang Engkau takdirkan itu bahasa kami, Engkau Maha Tahu, ya Allah. Engkau Maha Kuasa. Engkaulah Zat yang di tangan Engkau seluruh perbendaharaan bumi dan langit. Untuk itu, ya Allah, jadikanlah tuan rumah sehat fisik beliau, sehat mental beliau, dan Engkau dengan, ya Allah, keredaan memberikan kesehatan kepada beliau dalam usia beliau di atas 70 tahun. Kuatkanlah imannya, tingkatkan ketakwaannya, agar dia dapat menambah ibadah, tidak saja yang wajib, tapi juga yang sunat. Dan begitu juga kepada seluruh anak-anak beliau. Jadikanlah anak beliau anak yang saleh dan anak yang salehah, yang berbakti kepada kedua orang tuanya, yang taat kepada Engkau, ya Allah, yang menempuh jalan yang lurus dibentangkan di hadapannya melalui Al-Quran dan Sunnah. Jauhkanlah keluarga ini, ya Allah, dari penyakit yang berbahaya, baik penyakit fisik maupun penyakit batin, yang akan menyiksa hati dan jantung sampai di hari kiamat nanti. Untuk itu, ya Allah, jadikanlah nikmat yang Engkau turunkan kepada beliau, nikmat yang membawa berkah dunia dan akhirat. Terimalah semua amal beliau sebagai amal saleh. Ampunkanlah dosa beliau. Begitu juga kami para undangan ini, ya Allah. Kami adalah manusia biasa yang banyak kelemahan dan kekhilafan dalam kehidupan ini. Untuk itu kami mohon, ya Allah, jangan Engkau siksa kami dengan dosa-dosa kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa kami. Dan kami membaca di dalam hadis Nabi Engkau, ya Allah, Engkau bersedia mengampunkan kami yang minta ampun, walaupun dosa kami sebanyak buih ombak di lautan. Ya Allah, tidak ada yang bisa mengampuni dosa kami kecuali Engkau. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli. Ya Allah, bagi orang tua kami yang telah meninggal, bangunkanlah di kubur beliau raudhatan min riyadil jannah. Bagi orang tua kami yang masih hidup, berilah beliau kesehatan untuk beribadah. Jadikanlah anak cucu kami, ya Allah, anak cucu yang terhindar dari narkoba, terhindar dari minuman keras, terhindar dari LGBT, terhindar dari segala perbuatan maksiat dan mungkarat yang akan menyesatkan mereka di dunia, sehingga gelap bagi mereka menempuh jalan ke akhirat. Ya Allah, Engkau yang Maha Tahu apa saja yang kami rasakan di dunia ini. Ya Allah, amankanlah negeri kami. Kalau kami sebagai petani, ya Allah, suburkanlah tanam-tanaman kami. Dan ketika panen, banyakkanlah buahnya dan mahalkan harganya, ya Allah. Namun untuk itu, ya Allah, bagi kami yang telah mendapatkan hasil, hilangkanlah dalam diri kami rasa kikir dan pelit, ya Allah. Karena semua harta yang Engkau berikan hanya untuk sementara bagi kami. Karena dunia ini hanyalah jembatan untuk penyeberangan kami ke akhirat. Jauhkan kami dari cinta dunia yang berlebihan. Jadikanlah kami bisa berbagi rezeki yang kami dapatkan kepada yang membutuhkan. Ya Allah, karena Engkau pemurah, Engkau pengasih dan penyayang, tularkanlah sifat-sifat Engkau itu kepada kami. Jadikanlah kami orang yang mengasihi orang miskin, mengasihi para duafa, mengasihi para pejuang fi sabilillah. Jauhkan kami, ya Allah, dari sifat-sifat setan yang membisikkan ke telinga kami, kalau engkau menjadi orang dermawan, nanti hartamu habis, dengan apa kamu belanja lagi? Bisikan itu ada setiap saat ke dalam hati kami. Karena Engkau juga memberi izin iblis dan setan menggoda kami, agar kami jadi orang yang kikir, ya Allah. Untuk itu, tumbuhkanlah sifat pemurah kepada saudara-saudara kami yang Engkau beri rezeki lebih. Jadikanlah dia memperhatikan orang-orang tetangga, orang kampung yang kekurangan. Ya Allah, karena kami yakin, satu yang kami berikan, 10 Engkau ganti kebaikan. Ya Allah, jadikanlah kami semua selalu melindungi yang kecil-kecil dari kami, menghargai yang sama besar dengan kami, memuliakan yang lebih tua dari kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari sifat syirik, sifat dengki dan iri, karena semuanya itu adalah penyakit batin yang dibisikkan oleh iblis. Ya Allah, lindungi kami terjauh dari hati yang tidak khusyuk. Lindungi kami dari pikiran yang selalu melayang untuk membawa keburukan. Lindungi kami, ya Allah, dari amal yang kami lakukan tapi tidak diangkat ke hadirat Engkau. Lindungi kami, ya Allah, dari doa yang kami baca tapi tidak sampai ke hadirat Engkau. Untuk itu, ya Allah, semuanya kami serahkan kepada Engkau. Kepada Engkau kami minta tolong, dan kepada Engkau kami berserah diri. Dan nanti akhirnya, semua kami akan meninggalkan apa yang ada di dunia ini. Kami akan kembali ke hadirat Engkau, ya Allah. Untuk itu, ya Allah, gerakkanlah hati kami selalu mematuhi perintah Engkau, agar kami termasuk orang yang menang bersama Rasulullah di hari yang kemudian, ya Allah. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم. تقبل يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. وقال أيضا، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر. وفي آية أخرى، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Yang kita muliakan Ibu Hajah Siti Aisyah sebagai tuan rumah beserta anak-anak beliau. Yang kita muliakan bapak-bapak, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adat, babuah kato nan bana, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan niniak mamak di nagari kito ko sehat walafiat. Kemudian yang kita hormati barisan alim ulama, pegawai sarak, aia janiah tapian suci, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Semoga alim ulama di negeri kita ini selalu putus dan bersambung. Amin. Bagaimana caranya agar ulama itu putus dan bersambung? Anak-anak saya, ibu-ibu muda ko jan KB. KB itu ajaran urang kapie. Ya kan? Karano nan mambari rasaki Allah, jan takuik baranak. Kalau takuik baranak, jan balaki. Ya kan? Resiko balaki, baranak. Ha, itu. Ya kan? Yakinlah bahwa Allah akan memberi rezeki. Kemudian kalau anak tu lah salasai, kini kan banyak urang masuak SDIT, sekolah SD Islam, serahkan mereka ke pesantren. Iya kan? Karena belajar tata cara bahasa Arab dengan sempurna, tak ada di PGA dulu, ndak ada di MAN, ndak ada di sanawiyah. Walaupun itu sekolah agama, itu hanya ada di pesantren. Kalau ulama putus, ya kan, ndak ada yang akan menerangi lagi. Ulama itu suluah bendang. Suluahnyo tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Lai namuah anak-anak ambo, ibu-ibu muda ko, menyekolahkan anak ke pesantren? Ha, lai. Lai ijazah pesantren tu lai negeri, Pak Ustaz? Ini banyak pertanyaan ini. Ba mangko baitu, kalau ndak negeri, Pak Ustaz, ndak bisa nyo diterimo karajo. Apakah orang makan dapat rezeki dengan gaji pegawai negeri saja? Banyak kini mantan bupati masuak pinjaro. Iya kan? Kiro-kiro lai sanang di pinjaro tu? Indak. Iya kan? Kalau Nabi Yusuf dulu masuak pinjaronyo dulu, baru jadi bupatinyo. Yusuf nan kini jadi bupati lu, baru masuak pinjaro. Itu nan banyak seluruh Indonesia ni. Iya kan? Tapi kalau dia sekolah di pesantren, iya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu, dia akan menjadi anak saleh. Anak saleh tidak akan pernah korupsi. Anak saleh tidak akan pernah menganiaya rakyat. Siapa yang menggajinya, walaupun ndak jadi pegawai negeri anak kita, nan manggaji Allah. Bu, ambo lah 17 tahun pensiun. Kutiko ambo karajo, gaji ambo 7,5 juta. Lah pansiun 1.300.000. Tapi ndak mati ambo dak. Karano ambo ndak pernah karajo tu korupsi, a nan ka nyo pareso dek urang. Awak nan capek mati sakik-sakik tu, Pak, tiok sabanta tapanggia. Iya kan? Panggia kejaksaan, panggia polisi, itu takajuik-kajuik tu mah, ndak taratur jantuang tu doh. Tu mangko jan maliang juo. Nan punyo awak sia, konsep iduik ko ciek sajo, ambiak punyo awak, jan digaduah punyo urang. Karajoan suruah, antian tagah. Nah, itu bapak-bapak itu. Itu se konsep iduik di dunia ni. Iya kan? Oh, Bu. Ado urang Solok, Surian namonyo. Surian tu bateh antaro Solok nan lamo jo Solok Selatan. Anak urang sinan, dapeh di pesantren, santiang mahafal Quran, santiang ilmu hadis, ilmu fikih, ilmu tafsir, kini nyo jadi imam di Dubai. Bu, ibu siko dek baladang sawit. Gajinyo jadi imam di Dubai. Tu nyo urang awak, urang Solok. Bara gajinyo jadi imam di Dubai? Sia nan mangajinyo sabananyo? Allah. Ndak pegawai negeri dia. Gak limo kali sajo nyo manarimo gaji tu, Bu. Atau nyo aniang-aniang tu, goyang-goyang lutuik. Iya kan? Sanang nyo sampai mati. Ah, begitu. Jadi, jangan, kalau anak ndak jadi pegawai negeri, jan disusuan. Rusuahlah anak kalau ndak pandai baco Quran. Ndak pandai anak salat. Ndak pandai anak beribadah. Ah, rusuahlah. Jadi, supayo ulama ko jan taputuih, ya kan? Mako, sarahkanlah sabagian anak ibu-ibu muda ko ka pesantren. Kemudian, nan hambo hormati ibu-ibu. Kalau ibu-ibu suaminyo masih alun pensiun, karajo pegawai negerinyo, atau ibu-ibu namonyo ibu-ibu PKK Dharma Wanita. Kalau suaminyo polisi, tu ibu-ibu Bhayangkari namonyo. Kalau suaminyo organisasi Muhammadiyah Islam, itu ibu-ibu Aisyiyah namonyo. Ya kan? Ado lo secara umum di Indonesia ko samo bajunyo sadonyo ibu-ibu grup BKMT, Badan Kontak Majelis Taklim, itu nan mangapaloi dulu Ibu Tuti Alawiyah. Ado juo ibu-ibu basarawa lepis tu nyo cabiak di lutuik, baju kausnyo sampik, salendangnyo lilikan di lihia, abuaknyo nyo sirahan bantuak bulu simpai. Ah, tu ibu-ibu kapalo julo-julo tu. Ibu-ibu nan manimbun utang urang. Urang bajulo-julo tu kan bautang tu. Julo-julo 20 urang. Awak manarimo nan partamo. Ah, 19 bulan tu pitih urang nan ka dibaliakan. Atau kalau jadi ibu-ibu supayo jan terkait utang, rancak awak se maungguakan pitih di rumah saketek-saketek. Ambo bitu sajo, Bu, ndak sato ambo julo-julo tu. Ado lo nan labiah bahayo oleh urang julo-julo tu. Lah sudahnyo mau julo-julo, nyo pindah tangah malam bisuak jo oto cigak baruak. Ndak tantu kama alamatnyo ka dicari dek urang. Ah, itu orang tidak. Nah, sekarang ibu-ibu di desa namo jadi? Ah, Serosa, rancak bana namo nagari. Ya kan? Di ateh sinan buruak se namo nagarinyo. Ah, Lubuak Buayo, Lubuak Lintah, Lubuak Paraku. Siko namonyo tadi? Serosa. Ya kan? Tu dari kato-kato tu, serasa, ndak? Ai lah itu, ni mamak tanyonyo. Insyaallah. Jadi, ibu-ibu nan tingga siko, ya kan? Sabalun tamu bararak datang, alek bakumpua tibo, itu sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabukak. Ambo lah nan partamu tadi mamakan dagiang korban. Di rumah ko. Iya kan? Nah. Ambo partamo sakali. Babaso, Ustaz, Ustaz, ndak dari Padang tu paruik ambo, ambo tahan lapa, babaso rugi lah ambo. Nan kaduo, tuan rumah, kalau awak babaso, itu raso ndak dihormati. Kok nyo bae bapantun beko. Payokumbuah di tapi jalan, tampak nagari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, sabalah suok Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Supayo jan baitu, kecek Ibu Aisyah ko, ya kan? Ambo tintiang se makan tadi. Lah nyo ambuih talingo ambo di Pak Bas baru rantiang. Alhamdulillah. Ambo doakan ibu-ibu nan mamasak untuak kami tadi, ambo doaan masuak sarugo. Sagantang bareh ibu tanak, kanyanglah urang sakuantan sanginginyo. Kok tacubo jo raso gulai, ampek musim taraso jo lamaknyo. Kok tamakan di raso nasi, 5 taun tainda lapa. Mudah-mudahan jadi darah dagiang dek kami nan makan, tambah kuek kami beribadah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Lai sehat se ibu-ibu sadonyo? Kaji awak malam kini nan jaleh, kan ndak baliau se nan manaiak rumah doh. Banyak rumah nan dinaiak urang. Kalau sacaro lahia, lampu rancak-rancak ko kan tarang rumah. Kini dipadamkan lampu ko sadonyo, manuruik mato awak, baa nyo sudah tu? Kalam kan? Gelap. Tapi kalau orang di atas rumah itu selalu baca Quran, selalu salat tahajud, salat hajat, walaupun lampunya ndak ada, rumahnya itu bercahaya ke atas langit. Walaupun rumah tu pondok buruak, batok ilalang, badindiang tadie, balantai tanah. Walaupun rumah urang tu rumah batu, jendela kaco, janjang camin, jarajak basi, piriang bajanang, aia ameh, cangkie lusin buatan Padang, ya kan? Tapi urang di ateh rumah tu ndak salat sorang juo. Indak ado nan pandai mambaco Quran. Gelap se rumahnyo co rumah hantu. Walaupun rumah tu nampak di mato awak rancak. Jadi seluruh kita yang hadir ini, setiap malam bangunlah untuk salat malam. Kenapa disuruh salat malam itu? "Inna nasyi'atal laili hiya asyaddu wat'aw wa aqwamu qila." Bacaan malam tu lebih jelas dan lebih berkesan. Ah, kalau apak-apak ko supayo bisa salat malam, jan badomino jo sudah sumbayang Isya. Lai tadanga dek apak tu? Iko badomino pulang jam 2 malam, ba ka tasintak salat tahajud. Ya kan? Salat subuah sajo takalok. Ya kan? Itu di Padang nampak dek ambo, siko ndak ado. Ya kan? Ini dia. Kami walau bajalan, kami etong tadi 6 jam tibo siko, Bu. Beko tu 6 jam lo tibo di Padang. Tapi Allah manolong, dek kami mamanuahi undangan urang ko. Mulai se takalai di ateh oto ko lalok mah. Ndak tantu jalan balubang tu doh. Kadang-kadang lah di Padang se tasintak, samo jo lalok di rumah. Bab itu, awak ndak pernah stres. Baa mangko ndak stres? Partamo sakali manyampaian kaji. Iya kan? Nan kaduo, jamaah mandoaan. Urang nan datang kini ko, ado ndak nan manyumpahi ambo? Indak. Agak se lah kalau iyo jadi mangaji ustaz tu di rumah baru, Tek Asia kecek ka kami, yo. Walaupun 7 kilo, 9 kilo, 11 kilo dari rumah kami, kami datang, cek. Ha. Pasti ibu-ibu mandoaan ambo sehat. Sehat jo lah Ustaz Ristawardi tu, ya Allah, lah baliak nyo ngaji dari siko ko, kok mati-mati lai nyo lai. Kan? Yo ado cak itu doa. Alhamdulillah. Tarimo kasih doa ibu-ibu, apak sadonyo. Urang sagaek ambo ko kini, Bu, bapitih gak 10 miliar, ka ambo pangan pitih tu. Ka ambo pangan? Makan, bara ka tabawo makan pitih tu. Jadi, pitih kalau labiah dari cukuik, anak gadih ka balaki ndak ado lai, nan ka sakolah ndak ado lai, agiahan se ka jalan Allah baliak. Ya kan? Rumah tahfiz, panti asuhan. Kemudian bali Quran banyak-banyak, kiriman ka tampek urang mangirim, anak-anak di desa-desa agamonyo Islam, Al-Qurannyo lah cair. Tu kalua anonyo di dapek tu mah, kirim Al-Quran ka sinan. Urang mambaco Quran, mahapal tu kan nyo ulang-ulang. Ibu mangirim agak sajuta pitih Al-Quran ka sinan, urang mambaco Quran tu baulang-ulang. Sabanyaknyo ulang baco Quran tu, sabanyak tu pahalo mailia. Ka awak nan mambali. Ya kan? Jadi, harta Allah ini lebih dari kebutuhan, harus dikembalikan ke jalan Allah. Rumah ko sarancak-rancaknyo nyo lapuak, Bu. Caliaklah. Caliaklah rumah-rumah lamo dulu, lapuak ndak kini? Cuitu jo awak. Ko ibu nan lah bantuak taruang bauok ko, ah, dulu maso gadih ndak tangguang rancaknyo kan. Kini badan lah samo jo dorom, samo se gadang ka ateh ka bawah. Bajalan lah lambek, lutuik sakik, iyo ndak? Nan gapuak-gapuak ko indak nan ambo tanyo lah tahu ambo. Sabab bini ambo cuitu dulu. Ka tagak bapacik pinggang. Iyo kan? Manjamua kain ka rumah tingkek duo ndak talok lai. Dulu maso mudo, buek rumah tingkek duo Da, ceh. Ha, lah sakik lutuik ndak talok lai, tolong jamuan kain ka ateh yo Da, ceh. Iyo kan? Jadi, semuanya akan tinggal. Rumah besar, sawah besar, kebun besar, pangkat besar, bini besar. Semuanya akan tinggal. Nan ka dibawa, amal. Jadi, arato labiah dari cukuik untuak awak, baliakan ka jalan Allah baliak. Itu nan pai jo awak. Nan paliang babayo lai tahu ibu? Lai. Indak bawasiat awak, awak ka mati, awak kayo, batangka anak jo arato nan tingga tu. Lai tadanga dek ibu tu? Lai. Ah, jadi nama nan kayo, anak banyak, arato banyak, bawasiatlah kutiko iduik ko. Untuak si anu. Inyo nan batangka sudah ibu mati, tapi ibu ndak bawasiat, ibu nan marasai dalam kubua jo, Pak. Di ambo ndak ado arato ambo doh, Bu. Ma lo ka ado arato dapek-dapek sidakah urang tu. Ado. Ya kan? Rumah se tabuek di ambo, rumah Perumnas nyo. Tu lah lunas lah mangko Perumnas namonyo. Sabalun salasai kreditnyo, Perumtang namonyo tu, perumahan barutang. Alah sudah dicicil 15 tahun, lah abih tu. Ah, baru namonyo Perumnas, perumahan alah lunas. Lai gadang, Ustaz? Indak, BTN, bangunan, rumah BTN namonyo, bangunan tidak normal. Iya kan? Kalau dimasuak rumah ambo ko ka pakarangan ibu ajah ko, ka laman ko, rumah ukuran ambo tu tamuek limo. Limo rumah di laman ko. Iya kan? Baa mangko sagadang itu sarumah, Ustaz? Yo, ambo pagawai randah. Di Padang tu ka ditanam lo sawit, ndak bisa doh, Bu. Ndak sasuai tanahnyo. Nyo lah sudah di Alam Panjang, bawang. Di Baso Bukittinggi, kapelo. Iya kan? Ah, di Riau ko nan gadang nan nikmat, di ateh minyak, di bawah minyak. Kalau pancikik urang siko ko, anyuik-anyuik nagari ko di Allah tu. Picayolah. Ndak ka bisa, ya, Pak, tahan tu doh, Pak. Bara nan ka hebat, Pak. Dibuek-buek ampangan rancak-rancak tu, ditembok tinggi-tinggi. Ndak tantu di Allah tu doh. Japang kan nyo ampang tapi lauik tu, dek nagarinyo kanai tsunami kan. Tinggi ampang tu nyo buek, antah bara meternyo. Iya kan? Hanyo lompek di tsunami kateh, jo kapa-kapa nyo angkek ka laut. Iya kan? Jadi, arato Allah, kalau lah balabiah dari cukuik, baliakan ka jalan Allah. Nan dibaliakan ka jalan Allah tu, nan kekal jo awak. Nah, awak nan saketek-saketek pitih, jan kalah lo dek urang kayo. Pagi-pagi salat subuah tu, bao pitih 1.000, 2.000. Masuakan ka celengan musajik. Tiok pagi, Allah suko jo nan rutin tu. Ibu sadakah 10 juta kini ko, ah, tu ndak ado ibu basadakah lai lah 40 tahun. Tu ndak suko Allah tu. Ndak suko Allah. Jadi, tiok pagi biasakan sedekah. Nyo kan babagi-bagi kotak masajik tu, tu. Anak yatim, duafa, pembangunan, bagi. Iya kan? Kalau lai agak banyak pitih, tek, ko 5.000, ko 5.000, ko 5.000, ko 5.000. Tapi orang yang ekonominya payah, ndak bisa 5.000, 5.000, 5.000 tu doh. Ya kan? Kalau kayo awak tu 5.000 sedekah tu samo jo sampilik kariang. Ya kan? Samo jo sampilik kariang. Jadi kalau urang kayo tu, sadakah, infaknyo, wakafnyo, nyo gadangkan pulo. Karano Allah gadang lo magiah ka inyo. Iya kan? Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Sabab itu arato Allah, awak dipicayo singgah ka awak se sabanta tu nyo. Cubolah kalau urang mati, lai pai kabun sawitnyo tu jo inyo. Dilatak 700 hektar kabun sawit kini, awak mati mandadak. Lai pai jo awak kabun tu? Indak kan? Ah, itu nan ka ibu pikian. Lai tadanga dek ibu tu? Ah, itu. Jadi, asalah panennyo, ah, pikian urang nan bansaik. Pikian awak ingin anak urang kampuang awak ko nan yatim, maju lo nyo sekolah, maju lo nyo mangaji, bisa lo nyo kuliah ka Mesir. Kalau orang kaya dermawan merata, Pak, ndak ada orang yang tidak akan berpendidikan. Kalau seluruh orang kaya dermawan. Ya. Lai tahu ibu urang Pancikik? Lai. Lai tahu. Urang Pancikik lai tahu. Aku indak-indak, jan naniang se. Nah, bialah ambo tarangan. Ah, ciri-cirinyo urang Pancikik tu, yo, ari ujan payuangnyo kapik. Inyo takaja ondanyo irik. Kok ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usie dek bini lalok di musajik. Ha. Jadi jo bini-bini bongih ka urang kikir tu. Nah. Di apak-apak nan kayo, agiah bini ko pitih banyak-banyak, supayo nyo sayang jo awak. Tapi jan sadonyo. Padusi ko bia agiahan sadonyo, Bu. Nyo dari tulang bengkok nyo itu sadonyo. Ado jo isi saku awak ndaknyo. Untuak a? Kalau nanti ado kaparaluan dunsanak, kamanakan, awak ndak mamintak ka bini doh. Ado isi saku awak. Ya kan? Ain. Jadi, tugas istri ko, walaupun ibu ado nan guru, ado nan karajo rumah sakik, ado nan bidan, ado nan dokter, ndak magiah suami balanjo, tugas ibu disuruh Allah tu, menyenangkan hatinya. Ah, ini tugas ibu-ibu. Kalau ibu-ibu menyenangkan hatinya, itu sudah terpegang di tangan ibu tiket ke sorga. Ndak tangguang-tangguang. Rasulullah ketika pulang Isra Mi'raj, yang banyak isi neraka itu perempuan. Apakah mereka tidak salat, ya Rasulullah? Rajin. Jo salat-salat sunat ndak ado tingga. Apakah mereka ndak puasa, ya Rasulullah? Puaso bulan Haji, puaso bulan Rajab, puaso bulan Muharram, apo lai puaso Ramadan. Ndak pernah tingga. Puaso 6 hari sudah hari rayo. Puaso Arafah ketika orang wukuf. Apakah mereka itu tidak bersedekah, ya Rasulullah? Rajin bersedekah. Baa mangko banyak masuak narakonyo, Rasulullah? Dia durhaka kepada suaminya. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, lah. Jadi Nabi Ibrahim, kutiko anak lah umua 11 tahun, ditanyo urang tadi, alun ambo tarangan lai, "Baa mangko sabanyak tu nak bakorban, ya Rasulullah? Andaikan dapek ambo anak, nyo suruah dek Allah mandabiah sarupo jawi ko, ambo dabiah," cek. Kiro iyo dapek anak, diagiah namo Ismail. Lah 11 tahun umuanyo, ndak takana-kana dek Rasulullah. Nyo kanaan dek Allah malalui mimpi. Mimpi kalau di kampuang ambo rasian, Bu, siko ah. Samo. Malam partamo mimpi tu didiam se. Malam kaduo baulang baliak. Malam katigo baulang jo baliak. Disampaikan ka ibu lai. Karano suami istri ko adalah mitra oleh suaminya istrinya. Istri kepada suami itu junjungan. Niniak muyang kito di mudiak manyabuik, si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Kalau ndak ado aua, rabah tabiang. Kalau ndak ado tabiang, tumbang aua. Jadi suami istri itu saling menguatkan. Makanya disuruh oleh Allah bergaul suami istri itu, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, lah maningga se mangko bapisah. Jadi apak pasankan ka anak-anak apak nan mudo-mudo ko, jan pisah-pisah kalian jo suami. Kalau ado suami yang temperamental, ya kan? Temperamen, saba sajo awak, jan dilawan. Awak maninggang anak awak, payah kalau mangasuah anak sorang. Nyo pakau awak, sorang induak awak, ndak ado pakau tu. Amak kau, ceknyo. Amak lah lamo maningga, Da, jan Uda sabuik jo, badoso awak. Ah, itu se jawabnyo. Jan amak ang lo kenyo. Ya kan? Abak kau je. Abak pai baralek baru, Da. Kok ado pasan Uda, awak sampai ambek ko. Pandi kau, ambo lah PhD nyo, Uda lai sarjana, anggota DPR, raja lah ambo je. Gilo kau, yo malang no Uda dapek bini gilo tu, baa lai. Ndak dilawan. Kalau istri ko nan, apo, Pak, nan bagak dari awak, jan dilawan. Dukuang sajo anak nan paliang ketek, pai ka lapau. Aniang sajo, malakang sajo lai. Tibo di lapau ko ngecek sorang lai. Kalau ndak ado ang goyuang, ah, lah jak sari amak ang ko den tingga. Tapi jan tadanga dinyo. Awak ngecek jo anak tu. Sabab pangalaman ambo yo, padusi ko mudah sadar. Kabaknyo manimbang jo parasaan. Ambo tahu bana. Kasalahan ambo indak malapor sajo, Bu. Ambo tibo di suatu daerah mangaji ko, ah. Lupo ambo manalepon baliau. Habis tu inyo tuntuik tu. Inyo manuntuik tu, awak capek se minta maaf, andaknyo ndak, awak ka manjawek lo kan. Alah, lakek tangan. Ya kan? Di balakang tu je pungguang awak. Buaniang tu. Ha, beko sore-sore beko, mungkin lah sudah mandinyo. Lah dingin kapalo tu baliak, eh. Ha, nyo datang, Da. Bukak singlet Uda ko, Da. Ya kan? Untuak a, ha, inyo se bukak. Tu nyo sakik, Da. Maafkan ambo yo, Da. Nyo ado nan agak ijau nyo ituan, ya. Nyo baco lo subhanallah mamicik tu. Subhanallah. Apo ko ambo mandandam ka inyo? Ndak. Ambo babaliak sajo tu. Galak ambo, ndak baa lah ambo maafkan. Ha, langsuang ambo cium. Sampai anak limo. Ni bapak-bapak ini. Ha, tu. Kalau dilawan tu ndak jadi anak limo doh. Baa ka malawan ibu tu, Pak, nyo anak mamak lo. Iyo pulang ka bako. Kuah talenggang ka nasi, nasi ka dimakan juo. Jadi kalau ado bako anak pisang tu jadi suami isteri, itu awak harus apo se? Pandai se manimbang. Iya kan? Kalau awak carai-carai suami isteri ko, Bu, nan tanayo anak. Ibu lai mancaliak anak puyuah, eh? Anak puyuah, eh? Lai ado nan gadang badannyo sarupo anggang? Lai. Ha, baa mangko anak puyuah tu badannyo ketek, ikuanyo singkek? Karano nan mangasuahnyo ayahnyo sesorang. Induaknyo ko sudah batalua lari. Sudah batalua lari, sudah batalua lari. Jadi nan maarami talua puyuah jantan. Sadang maram tu nyo imbau jo bininyo. Ibo awak mandanga puyuah maimbau bini ko. Siang malam tu. Nan bini ko ndak pulang. Sampai talua ko manateh. Lah pandai lo anak ko tagak batanyonyo, "Pa, buruang balam ado mama, Pa. Awak ma mama awak, Pa?" "Itulah nak, amang ilang ndak tantu, antah ka Rengat jo antah ka Tambilahan. Ndak jaleh dek ayah ka ma pai. Ayah ka lai yo nak, saba se yo nak." Lai tahu ibu kama induak puyuah tu pai? Lai. Mancari laki lo ciek lai yo gata. Dalam balaki nyo balaki lo ciek lai. Ah, itulah parangai induak puyuah. Abih ko lah batalua lo jo laki baru tu, nyo lari lo lai. "Pak, kalau apak mambarasiah-barasiahan kobun, Pak, basuo dek apak puyuah batino tu, dabiah se lah. Nyo gilo balaki kan." Ba mambedanyo, Ustaz, bulunyo samo. Bunyinyo balain, Pak. Kalau puyuah jantan, kalau ambo tunjuak bunyinyo tadi tu. Kalau puyuah padusi ko bunyinyo itu sajo. Cir, pi matonyo nyo karijoan. Cir. Yo gata lah. Cir. Ha, tu puyuah tu. Jadi kalau nampak puyuah model itu tu batino tu, dabiah se lah. Jadi suami istri, kalau nan salah istri tu, tu induak puyuah namonyo. Apo ko nan padusi se salah urang carai rumah tanggo ko? Ndak. Banyak lo laki-laki. Laki-laki ko kalau nan model itu tu apak ayam namonyo. Ayam jantan, Bu, kalau kanai atinyo ka ayam batino, bialah nyo ndak makan. Ambo co mancaliak. Dapek jaguang dek nyo tu, ah. Lah ka nyo cotok lah jaguang ko ka nyo makan, nampak ayam batino nan bakilek bulu. Ndak jadi tu. Cak, kokak, cak, kokak, cak, kokak. Ya kan? Ah, mandakek ayam batino ko. Hanyo agiah jaguang tu. Dek acok tamakan apo urang taruih. Ya kan? Ha, malakok-lakok, malakok-lakok jo, akhirnyo talua. Ya. Lai sayang lakinyo ka inyo, ayam jantan ko gagah, Bu. Bulu panjang, kukuak balenggek, ranggah sirah, susuah tajam. Iya kan? Kalau nyo kambang kapaknyo, ku, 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 u, u. Tu tapangaruah ayam batino. Lah baitu lo sayok dek ayam batino ka. Sayang ayam jantan ko ka bininyo malakik maramnyo, Bu. Bia ayam di Padang, bia ayam di Kuantan Singingi, samo se parangainyo tu. Kalau bininyo lah maram, jan lai ka nyo agiah balanjo, nyo caliak se ndak ado tu lai. Tanyolah ka ayam maram, lai pulang jo laki kau jo. Tanyolah agak sakali, kalau ado ayam maram. Ado lagi. Ah, sampai talua manateh, lah jadi anak ayam lo nyo, lah pandai lo mangakeh, lah pandai lo mancari makan. Basoboklah istrinyo ko di simpang ka masuak Pasa Toluak. "Da, lah lamo na Uda ndak pulang, Da. Talua ambo 20 butir, manateh kaduo-puluahnyo, Da. Nan jantan-jantan anak ambo ganteng sarupo Uda ko. Ambo ndak mandandam ka Uda doh, Da, pulanglah Uda baliak. Samo kito carian anak awak baduo, yo." Tu kecek ayam batino, lai namuah ayam jantan ko pulang? Indak, nyo bae se pantun rabab pasisia. Lai dapek di Ibu pantun rabab pasisia? Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Atau mangko ayam jantan ko tiok ari ka ari rayo nyo dabiah se dek urang. Karajonyo gilo babini se. Di apak-apak jan jadi apak ayam lah. Ibu-ibu jan jadi induak puyuah lah. Kito paliaro anak baduo-duo. duo. Ah, itulah Nabi Ibrahim. Tapi, disuruah dek Allah mandabiah. Ah, dipakai jo isteri tadi. Mungkin rasian, mungkin ndak. Dicaliak samalam lai. Bisuak disuruah jo mandabiah. Disampaikan ka anak lai. "Ya bunayya, oh anak buah hati ayah. Inni ara fil manam, ayah bamimpi nak, lah ampek malam. Anni azbahuka, rasanya ayah disuruh menyembelih engkau. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, Nak?" Karano anak Nabi Ibrahim tu anak saleh, Bu, a jaweknyo, Pak. Qala ya abatif'al, ayah, karajokanlah. Ma tu'maru, sasuai jo parentah Allah. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Insyaallah ambo sabar manarimo, ya. Jadi, kalau anak saleh didabiah amuahnyo, Bu. Ambo, anak ambo ado lo nan panyantun tu, nomor tigo, Jakarta tingga. Iya kan? Suko manalepon, banyak batanyo, ya kan? Lai sehat se ayah, di ma ayah mangaji kini? Pi kok ka didabiah mungkin ndak amuahnyo. Namonyo si Patli. Patli, iyo yah. Ari Rayo Haji taun kini ko ayah bamimpi sarupo Nabi Ibrahim. Fadli nan lai agak badagiang, kecek Allah, Fadli nan ka dikorbankan. Baa pandapek Fadli? Inyo mungkin ndak ka bongih doh, Bu. Tapi inyo baliakan curito ko. Yah, ayah kan lai gapuak lo. Umua ayah lah 73, lah patuik mati juo. Kok ayah se didabiah, bah? Ah, jawab, ah. Iya kan? Ah, kini lain ndak anak lah doh, tapi sapi. Kalau jadi Ismail tu didabiah dulu, Bu. Satiok ari ka Rayo Haji, awak stres mah. Iya kan? Nah. Kalau ado anak ka 12, dabiah ciek tingga 11. Ko anak ciek sajo. Suruah dabiah. Untung saja ditukar oleh Allah dengan kibas. Saya doakan ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir malam ini, di mana pun masjid dan musalanya, saya doakan korbannya diterima oleh Allah. Lai ado ibu nan ikuik bakorban, lai sato mancaliak urang mandabiah sabagian? Lai. Ah, ibu kecek ka jawi tu. Ndak ado. Taun nan katibo kecek lai deh, jan lupo. Ah, nan ka kami kecek ka jawi tu, Ustaz, babisiak se ka talingonyo. Jawi tu kan rato-rato jantan kan? Alah babini ang. Tanyo ka jawi tu. Kalau pandai lah jawi tu mangecek, alun lai kak. Umua den 5 taun baru ma lo den ka babini lah. Ah, itu nan ka dipikia dek awak. 5 taun lah kanai dabiah. Ko lah 73 taun. Alun juo didabiah urang. Akan baruntuang jadi urang. Ya kan? 5 taun. Jadi, ibu-ibu, kalau ado nan datang malam kini ko, ah, sagaek ambo ko suami ibu, ah, maningganyo. Jan ditangih jo, padia sajolah. Urang lah patuik mati jo tu. Nyo lah ka? Baco se doa lai, kalau suami mati, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa," kalau nyo lah sagaek ambo ko, ah. Ya kan? Nabi bara umua baliaunyo? 63, ako lah 73, lah 10 taun labiahnyo. Ya kan? Jadi, di dalam kehidupan bermacam-macam ujian Allah. Kepada Nabi Ibrahim banyak na ujian. Partamo, kutiko badakwah, nyo baka dek Rajo Namrud. Iya kan? Kutiko dapek anak ciek baru, nyo suruah dabiah dek Allah. Dapek anak ciek tu batukar, batambah bini tu. Sia nan manyuruah nambah bini? Istrinyo nan tuo. Itu lo ikhlasnyo, Bu. Itu lo nan ka ibu tiru, kaliak amuah. Iya kan? Tapi lah 75 taun sudah nikah, alun dapek, dek babini ciek lai dapek anak. Ibu Sarah tadi karena sabar, mengizinkan suaminya beristri lagi, di usia 200 tahun diberi oleh Allah anak. Namanya Ishak lai. Ismail anak Siti Hajar. Siti Sarah bininyo nan tuo tadi. Ishak babini baranak, dapek anak Yakub. Yakub babini baranak, dapek anak Yusuf. Itulah sampai kepada Nabi Isa. Kenapa diberi oleh Allah anak Siti Sarah tu nabi-nabi, cucunyo nabi-nabi? Karena dia sabar mengizinkan suaminya menikah, karena sudah 75 tahun belum dapat keturunan. Jadi, inti iduik ko duo sajo, Pak. Syukur dan sabar. Itu saja. Asal kita selama bersyukur, nikmat ditambah oleh Allah tanpa berdoa. Tapi kalau kita ndak bersyukur, azab Allah bersengatan. Sampai sekarang, sekaya-kaya orang di zaman modern ini, belum ada yang sekaya Karun. Itungan detik, harta Karun itu masuk ke dalam tanah. Sampai kini ndak basuo. Itungan detik. Alun ado di dunia kini urang nan sakayo Karun tu di zaman Nabi Musa. Nah, banyak contoh-contoh yang lain dari kehidupan ini. Ya kan? Mudah-mudahan kita semuanya menjadi umat yang pandai bersyukur dan selalu sabar kalau ditimpo musibah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.